kaptura ona suspeitu na'in ida ba kazu sunu motór iha Ailok Laran foin lalais ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Kintál Boot Dili, hafoin partisipa serimónia aniversáriu Polísia Militár, inklui inaugura monumentu saudozu Ferraz, kuarta-feira ne'e. Orlando informa, kona-ba kazu sunu motór tolu iha Ailok Laran, daudaun ne'e PNTL hetan ona dadus, no mós identifika ona suspeitu na'in ida ne'ebé sei lori ba Komandu Dili hodi halo investigasaun ba suspeitu ne'e. Portantu, problema ne'e akontese iha fulan Dezembru foin lalais ne'e, sira hemu tua no suspeitu sira-ne'e dada problema ne'e to'o ohin loron hodi hamosu tan problema seluk. Nune'e PNTL sei buka tuir informasaun hodi identifika tan suspeitu sira seluk. Ida kazu kona-ba sunu motór tolu iha Ailok Laran, ita esforsu hela maka'as, ita iha ona dadus, i ita mós identifika ona suspeitu sira balu. Lakleur tan ita sei bolu sira mai para iha komandu para identifikasaun. Identifika ona suspeitu na'in ida. Na'in ida. Nian sa. Depois de prosesu maka ita identifika, maka ita nia autór prinsipál. Problema tuan. Iha problema ne'ebé maka mosu iha fulan Dezembru liubá. Ne'e maka dada malu mai, ohin loron mosu tan problema. Ne'ebé ita iha ona informasaun barak para ita bele identifika sira. Problema pasadu ne'e maka dada to'o mai ohin loron mosu tan sunu. Katak ne'e loos duni katak ita-nia komunidade sira pániku, maibé problema pasadu ita halo prosesu iha ona. I halo kiri-ne'e sira halo kontinua, ita nafatin konsidera kazu foun fali ba sira para ita kontinua halo prosesu. Maski loron boot tiha ona, mas ita kontinua halo operasaun be. Ita iha ona ba komandu operasaun para nia trasa planu. I ita halo nafatin esforsu maka'as para ita kontrola nafatin ba área sira ne'ebé maka sempre mosu konflitu ne'e ita liuhusi patrullamentu, la'o ain, kareta, ita-nia informadór sekreta sira, sira mós kontinua nafatin para bele halo monitorizasaun ba situasaun iha munisípiu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.